Dzina langa ndi Mayeso chikhadzo lakulandira chota kuno ku Malephera Trading Center Kasungu Southwest constituency kunotu kwa Senior Chief Kaomba pamene ndo akuyimira chipani cha MCP Amoni Nkhata ndipotu a president a dziko lino pano kudachititsa msonkhanowo wa number 7 oyimayima mboma Kasungu. A president afika kale ndipotu ayima malo osiyanasiyana a mboma la Kasungu kufikiratu anthu amene tikuyamba kuti 344,000 amadera akumidzi amene a president akutsa Lero komanso anthu 25,000 amkatikati mwa tawuni ya Kasungu kwafikira amenewa kuti apatse voti pa 16 September 2025 apatse voti amene akuyimira chipani cha MCP ngati phungu komanso ngati kansala choncho a president akuyimatu malo osiyanasiyana mukandafotokoza kuti poyambiratu lero a president anayimatu paja pa office trading center komatu Kasungu north kumene kuwa kuyimira ndi aera linkhoma komanso anapitiratu ukafika pa Chakwera trading center Kasungu north naendabe a president kafikatu pa Mploma trading center Lingazi trading center Kasungu boma komatu kuna kuimbira wanthu kose kufuna kumva mfundo kuchokera kwa president Chakwera ena kwanafika pa Mpungu trading center amene pano ndi Kasungu west kwa Senior Chief pano a president kufika kumeneko kusakala anthu kuti a president afika pano pa Malephera trading center leratu lakumwera chakuzambwe kwa boma limene la Kasungu. A president afika pano kusakala kunyadira anthu kuti yayi afika pano landiyeni ndi manja awiri pano pa Malephera trading center kuti awayankhule anthu amene ali pano kuti yayi anthu kuimba nyimbo kusangalala kuti yayi wafika president wawo wafika anthu akuimba nyimbo pano kusangalala pano pali kuimbira wanthu pano anthu achuluka kwambiri amene afika pano pa Malephera trading center khani yake sina yayi komatu misonkhano imayima ya president a Chakwera a president a chipani cha MCP president wa dziko la Malawi wafotokozera anthu fundo zachitukuko kuti yayi anthu avoterenso a president kuti apitirize kulamulira dziko lino. Ya president afika pano ayenda ndithu antunda kuyenda kulunjika galimoto yawo yampanadenga kuti ayankhule ndi anthu amene asonkhana pano pa Malephera trading center kumene akuyimira Amoni Nkhata a chipani cha MCP komanso kuti makhansala kuno choncho a president akumangopa anthu amene kuwakumbutsa za voti imeneyi kuti yayi mukavotere makhansala amene komanso mukavotere iwo a president akamata mpanadenga kuyimika manja awo mwamba kwa anthu amene ali pano kusangalala pano kuti afika pa Malephera trading center kuti ayankhule malo a number 7 a president kuyima boma limene la Kasungu ndipeke ndi manja mwa Richard Mwendo Banda umetu ndi mlemba mkulu wa chipani cha MCP kuti ayendesetu msonkhano umenewu. Sanja la Chakwera kwacha Dr. Chakwera awinanso Dr. Chakwera boma ndiliti watu ndani ni candidate wa na mama Monica Chakwera onse mandaba cha 1 minute only 1 minute chonde 1 minute please. Ulemu a president yatu Dr. Lazarus Magafe Chakwera ulemu mai watu wafugo Monica Chakwera a secretary general a chipani cha Malawi yonse ino Bambo Richard Mwendo Banda amene somuli nduna yaife mafumu aligino chair Bambo Zebulon Chilondola ndi timu yonse ya region amene muli pano. Bwana chifukwa cha nthawi munilole madzulo ano m'malo mwa anthu onse komanso motsogozedwa ndi Senior Chief Kaomba amene ndinu wake mtunda uno timafuna tikulandireni ndi manja awiri bwana. Bwana
inu kuno sindinu mulendo kuno ni kwanu. Andi ubwera kuno bwana si uyamba ayi. Mumabwera muli ku opposition komanso pano mubwera pafupi. Izi zikutanthauza kuti ife bwana mmatiganizira anthu anu kuno ku Kasungu. Bwana ena akhoza malingalira kuti kuno mudzasanga mavoti ayi. Ife kuno mavoti tidaganiza kale. Bwana obwera kwa ife kuno tifuna tikuthokozeni. Tikuthokozeni pa zaka 5 zimene mwakhala mulamulira dziko lino kuti mwagwira ntchito yayikulu nkhani za chitukuko m'dziko muno. Sitimadziwa kuti mzinda wa Lilongwe ukhoza kukongola cholepaja koma zachitika chifukwa cha inu bwana. Komanso bwana ambiri amene alamulira zaka zakumbuyozi analephera kukonza msewu wa M1. Kuchoka nthawi chaka muzi ndinu mwekha bwana amene mwakwanitsa masomphenya amenewo. Timatiti kuthokozeni bwana. Misika imene mwayika kwa ife alime mudziwe kuti kuno Kasungu timadalira ulimi kwambiri. Koma mitengo imene mwayika bwana ikuthandiza kwambiri alime aife ku Kasungu kuno. Komanso mwatipatsa programu je yanifi kuti anthu alime azilenga kungongole kumene kuti kumabweza. Programu ja bwana anthu kuno Kasungu kuno kwa Malephera kwa Kawamba chayima Nyaza komanso Nthunduwala tusangala nayo bwana nkhani imene ija. Bwana timafuna ndithu tithokoze kwambiri chaka ichichi tinakweda ni njala miyezi 3 bwana kuno munatithandiza nthawi yovuta ngati imene ija. Timafuna tithokoze malo mwa anthu onse kuno mudagwira ntchito bwana zikomo kwambiri. Chaka chatha tinali ni njala koma bwana mati mudziwe kuti chaka chino mwina njala imene jampang'ono koma chaka chino anthu yawo anantuma kuti nipempheretu bwana kuli njala yoopsa chaka chino. Chifukwa cha nthawi bwana nimafuna tipepese chifukwa mwabwera kale nthawi yakutha koma tinali zambiri zoti tikuthokozeni bwana chifukwa timakukondani kwambiri. Komanso nzako mpamaso bwana ndino oyenera muzipitirire utsogoleri umenewo. Agogo asinyo chief Kawamba ananituma amati mmene muwaonerawo pano pa Lukalamba mayendedwe aluwavuta amapempha njinga bwana kuti nesaziyendapo mosavuta. Nimo amenewo bwana tikufureni zabwino zonse chifukwa azathu kuja alukudikilirani. Zikomo kwambiri zikomo manja mwa mfumu anyunyu achayima. Bwana kuno mabwera kuli Kalakaza. Kalakaza ni mwana wanu amene wanyamula chipani cha Kongresi kuno. Ndabwera ngati secretary general pamaso panu kukupatsirani mwana wanu Kalakaza. Kalakaza 1 minute. Kwacha Dr. Chakwera wanu ndani inu ndine. Bwana President His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera pamene mwakhalapo mwadalitsa dera lino. Bwana President ndi makansala anga awiriwa timakhala kuno anthu timacheza nawo koma kwakukulu afuna mve mawu kuchokera kwa inu pangolini. Bwana pa 16 inu ine ndi makansala tikalowa koma choyambirira chimene ndikakuze na bwana ndi chimene mwaona maso msewu uwu ndi chilonda cha zoo. Bwana timadalira ulimi kuno anthu awa ngongole zikumavuta kuti akatenge za ulimi. Bwana pala anthu ena achipongwe m'maofesi umu kukalanga transformer anayika kalekale mamita anayika kalekale sakufuna oyatsa magetsi chipongwe. Bwana malingana ndi nthawi munthu ukakhala pa mafuwa abwino ngati mphika sugodoboka chisawawa. Uwu ndi umboni. Bwana President pamene mwakhalapo
anthu awo atapangana kuno sitimadeweza ndi chikhalidwe chathu maso timangona pali tambana ndikuti gemu yathu. Bwana Secretary General, ine ndingomaliza kuti zikomo bwana President mwabwera kuno mwadzapanga chinkhoswe ukwati ulu ndi chinkhoswe ine ndi makansalawa ndi chinkhoswe ukwati osavuta oweruza ndi uno uli pano. Zikomo Bwana President komanso a First Lady kuno tasiya milandu akuti mkawina pa 17 mezizo sakayikitsa phwando lidzachitikire kuno chifukwa anthu awo akuvoterani zomavotera DPP opha maobino sawitani sawifuna zovotera anthu amene samagula bwino mbewu sakutani kodi sakufuna azuzika anthu awo mtabwera ino aona uwala pachifukwa icho ndikupempeni mtiyankhule mtsitsulo buno. Zikomo bwana tatsani malo awiri tsopano. Zikomo kwambiri Your Excellency. Wacha naonadi kuno simdeweza. Ndikuthokozeni ino agogo azayima amene mwakhala wolankhulira asinyo Chief Kawamba mafumu onse kuno. Zikomo kwambiri chifukwa cha kusonkhana kwanu padziko pano pali munthu mmese tsunyanyami ila kuti nione koma ayi ndithu panafunika msonkhano wake. Alipo alukayika za ujeni uyu sikino zigagaza nkhatayo nanga makansalawo ndiye kuti nkhani mwamaliza kale nanga president alikonso wina kuno mukavotera nda tsono nkhani ikhale yakuti zitukutu khazikitsa zolimbazi ndiye tsano ziyambe ubwera kuno kumidzi ziyamba misewu tulima kwinayo iyambe tsano mafika kuno chifukwa kuno ndiye kwawo kwa ulimi tere tikatero nkhani yatha wanu. Nanga mitengo ija ya fodya ili bwino nanga soya kulibe tuboma tidagulako zinthu ngati metu chitira FM ndiye kuti tipitirize wanu chifukwa mujokambiramo kuti mzakwakati kozu iwe sumatija tionane pa 16 Seputembala wanu nkhani inayo tidzakambe kutsogoloko. Agogo namva kudandaula kwanu koma Ambuye akudalitseni. Zikomo kwa basi nonse Mulungu akudalitseni. Zikomo. Pano pa Malephera Trading Center kwa Chief Kawamba mboma la Kasungu apa tsopano ndi ulendo tu pamalo ena komanso president akhaza kulankhulaso kukhimbira wanthu lomweso lasonkhana kumeneko tsopano ndi Pakamphulu Trading Center. Tilandiyeni ku Blantyre ndine Mayeso Chikhadzula. Now, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyo. Bazindu zonse zomwe inu mwandichitira chimwambo chija cha zokonda mayi macheza chaka chino cha 2025 chilipo.
zokonza amayi macheza 2025 ilipa.